kani o naan ku zaŋ foon ŋɔ ti ma na ka n kooli Alisa. Oi! Mala ya di ka kpuɣi foon ti ma a ni kabigi m bini. Ah, kai! A bɔri dimaŋ hoo. Bimbo dimaŋa. Ka bo zuɣu ka ninsal beni ka dimaŋ zuɣu. Chɛ a ni di m maŋa. Paɣaba maa ni amaŋ ŋula yɛn nya Nyɛ ŋun be wula? Ni daa yaa dam siliki maa ka a zaɣisi maa, nyami n nini maa n di lahi ŋmani binshɛɣu be di ni, pimples maa ni daa kuli nyaɣim nyaɣim n nini aw di bi chani. Kpaŋ maa maŋ ka a dali. M ma mini a ni yi zabi maa ka. Boli bala. Nyɛ ŋuna a bi nya nira a bi bɔhiri o yɛla. Aw ka ŋɔ mi a nyɛ bo? Hali di nyɛ shɛli bee aw. M mini a ni kuli nya taba dali la na amiliya maa ni hali ni zuŋɔ nyini bi bɔhi yɛla. Din tum taali n bi yɛla. Ka m ma o yiya. O yiya? N na ʒimi ŋmɛri pɔhim m-bɔri ni n chaŋ ti nya ɛɛh bɛ zaŋ n laptop maa na bɛ n yɛn mali m maŋa. Naawuni zuɣu yili ŋɔ ni paɣ ŋɔ muɣisi tim hali ti yɛn ni bo ya ba ni yi yɛri m bini. N zo, asibaasi ŋɔ ka n di a wum waazu shɛli, a mi a di wum li bee? M mini m ma n-di a ku ʒiya ka bɛ niŋdi waazu shɛli. Sometimes afanim ŋɔ maa bɛ yihiri waazu yaa kaman m ba understand maa di gabiri di gabiri ma mi ni iin ni Naawuni namla buɣim mini alijanda ni ka di nyɛla ni niriba ayi kɔŋko zuɣu ka bɛ nam lala buɣim mini alijanda maa ka o na wum ni nimaani kɔŋko ka yɛn ni dini n-nyɛ dini ni ti ninsalinima ni ni alizinsi ni ti ni ti yɛn kpe buɣim ni ni ka lan kpe alijanna ni. To yi ni na ku yɛn ni ninsalinim ŋɔ tɔri di saɣiya, ka alizinsi ŋɔ maa a yaa bi nyari binyɛra, wula ka a mini ba ti doli kpɛri buɣim ni? Ma ʒiri yɛtɔɣa m-bala. Ninsalinim ni beni maa ka din ka mi na ʒiya lihiri tab maa. Alizin ŋuna maa bi tɛhi ni alizin beni ʒiri ʒiri yɛtɔɣa. Ka bɛ gɔŋ gbubi maa. So Naawuni zuɣu di ni nya a bi yooi la lines maa a naan kɔɣili buhi afa maa yɛtɔɣa pam bɛ naan nya n kɔbilim. Ui Fasaha ti nɛma chɛ ka n yɛl a binshɛɣu dali maa ni n so daa niŋdi waazu ni ti daa nab Sulemaana ʒiɛmani maa ka o mini alizinnima ka alizinnim maa jɛmd o hal Chɛ ka ni yɛra yɛtɔɣa, a bi wumdi ni yɛra ka. N wumda, ka yi ma din ka n wumda. Ni ka alizinnim maa jɛmd o halli, ka lur o sujada, ka tumdi tuun kpɛma ti o. Ka bɛ min o ku beni hal ka o ti kani, ka ban bi mi ni o kani. Shehu Alisa, ka a sahi a gba ni di dan du bini maa zuɣu maa ni a yihiri waazu maa, ka chɛ a ni mi bi yɛtɔɣa ŋɔ n dihi tabili kaman dee a nyari ba. Fom ka wum ni ka ban bi mi ni o kani, ka ban ku be o la sujada maa lubu ni, ka ku be o la tuunkpɛma ni, bɛ ni ti yɛn baŋ kamani o la o lan ka o nyɛvili ni, yoba m-mɔɣi o daangbee halli ka di ti kabigi. Allahu Akbar. Zuɣu na mi di ŋuna a gba ni di ku du radio zuɣu maa a naan yihiri waazu maa pam. N gba na mi wum li. Ka ban fam kaman yɛla ka Tɔ yɛli ma. Ka ban naan baŋ ni o kani din tam maa ka dabiɛm gbahi ba, ka bɛ chaŋ ti suhi ti Duuma Naawuni ni ti Duuma Naawuni niŋmi zimsim niŋ bɛ mini ninsalinim sunsuuni din yɛn chɛ ka ti mini ba bi lan nyari taba. To di ni chaɣ ti mini ba bi nyari taba, ti mini ba di yɛn nyarila taba kaman a mini a ni ku ʒiya ŋɔ. Salamu alaikum. N zo dama a yɛliya, Tɔ pumpɔŋɔ wula n-nyɛ ba? Man gba zaa bi mi bɛ ni nyɛ shɛm. Bɛ yɛlimi ka n gba zaa wum. Man daa yɛl a mi a yaa a dihi tabili. Kaman man kul bi baŋ binshɛɣu din bala. A zuɣu kpɛm pam, wula ka a bɔri ni niŋdi lala? Nyin ŋuna bi kɔŋ ni binshɛɣu beni, a bɔri ni bɛ ni di kani. Ka wum ŋɔ kul kuhirila shɛm. Naawuni yur o dabili pam ni o yɛn nahindi o ŋ-ŋɔ nahimbu. Naawuni mi yur o daba pam ni o yɛn ni binshɛɣu beni ka di kani. Shee di ti ku niŋ ka ti nya. N waya a phone la ti di doli ti. Sɔhi maa, a sa luhi ma. Naawuni zuɣu m-bo a shee yuui pam ka ti nya ka ka ti zaya shɛm ŋɔ maa. Zuŋɔ ni wuhi a ka a baŋ m maŋ ŋɔ o bi bɔri ma ka n nyari ma. Karim! Ka bɛ ti sɔŋ ma yaa? Karim ka ti sɔŋ ma? Eh? Wai, eh ti fi ti fi ma o Karim! Baba na polo. Baba na po ai. Karim! Na o zo ai chan ti fi ti fi ma o. Bo zo ka che ka shira mala. Sometimes ninsalinima din yɛn chɛ ka a je tuma ka piri tɛni ni a nyɛla yinyaanima ka a dii chɛli ka chaŋ ti bɔhim tuma maa gba yɛn ŋmanila laɣiri chana. Ninsalinim tiri bɛ maŋ wahala pam. O bi yuri mi ka kana ti ʒiya. Alizinsi niŋdi o shɛm maa. Daa taala kpaŋa so ni tooi mali a ni saɣi kana ti niŋdi o niŋdi shɛm. Chɛ ka ti yɛri tab yɛma. Nyama, sometimes n yɛrila binshɛɣu n doli chana, di tumi ka yi yɛri tab yɛma. A mi lala? Kaman dee o ni ʒiya ŋɔ, o kul saɣi nyɛ buɣim naanzu ka zaŋ o nuu gbaai. A na saɣi ni ya? To chɛla, maa yɛn ni o bi yura biɛɣuni. Di mi lu n-ti o nyari o ka o ʒiini kpe pa. Ni o ba na ʒiri ka ti ka niŋ zaɣa ni o di nyɛ man mina maa ka o bo niŋ shɛm kaman garigu maa biɛɣuni mani n-say m-mooi la buɣim la mi sa beni m-bɔri mi ni a biɛni man nyini m-baakiri lala yɛltɔɣa nima n-sa bɔri mi ni m mooi buɣim la nti zaŋ li sɔŋ n-zaŋ sɔŋ vinnyaɣilan kurili ŋun di bukaata ka ʒiya ŋɔ n-nyɛ nyaa o ni gbaai buɣim maa dee ku baai. Ka di paai bo? A'a ka a baŋ ni kaman ʒiri ka bɛ gbari maa bɛ jɛla tuma. Wula ka ŋubi bini maa ka a zaŋ ʒiri kom a ni dila a maŋ viɛla. Hello. Hi. Madam. Yes. How are you? Fine, thank you. And you? No, that's good. I'm fine. Where are you going? I'm off home. Can I be your friend? Sure. You look so pretty. Thank you. And you look cute. So good. Can I have your name? Real. Sure. 024 52 35 222. Can I drop you? Oh no. You know, no, I would have also loved to drop you, but I came with your friends. And... Oh, don't worry yourself. I can find my way there. Okay. I'll call you later. Eh? No problem. What? What you can do? Fasuwaha, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo, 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 wai. Namla dunia te min bazugu, kabo ka nyele kulnya ka yene bekani. Dagbantaba ya na beni, afanam ya ya na beni ka yene bekani. Nomble songo nene benyangu ne yore tanle, bomi ye nyobiya warngo ngbaru. Bamtim ni zasra mani bolado. Yɛltɔɣa shɛli din ku beni nyɛla afa yɛli ti ni deei jiŋa pihinu ka Naawuni daa zaŋ ti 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 toon dali ni o zaŋ ti ti ka ti tuhi. Ni ka anabi Baawɔ shɛm yɛli ba n-yɛl o ni o daba ŋɔ, a ni ti chɔɣi ya pam ti nyɛla dab gbarima ni ti ku tooi puhi li. To pihinu maa doya maa. To zuŋɔ o yɛn kalila jiŋa pihinu maa. N shiri baŋ yɛlimaŋli nyɛla bia n ʒiri zafari din bɔŋɔ, lahisari din bɔŋɔ, magaribi din bɔŋɔ, subashi din bɔŋɔ, ishayi din bɔŋɔ. To jiŋa noli n bɔŋɔ ti na ku puhiri shɛli ka ti na ku puhiri shɛli ka di deeri viɛnyɛla ŋɔ dini n bɔŋɔ ashɛm jiŋ waɣanli di yuli maa gba ni lori jiŋ waɣanli Tahajud di dini m-bɔŋɔ. Naafila di yɛltɔɣa bari pam n-chaŋ n-zaŋ kuɣ karim to naafila mi m-bɔŋɔ. Ku gbali ŋɔ maa, n ku bi mi jiŋ shɛli din yuli bala. Ɛɛ, ɛɛ, nyama, ɛɛ, nyama, Shemima, ɛɛ, a mini a ma maa ni yaɣa yi be, yimyana, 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 ti gabigi ya ma bini ŋɔ sɔŋ o. Ni wula ka yi bɔhi ma? Jiŋa m-puya shɛli ŋɔ maa. To, ya zafari bɔŋɔ, lahisari bɔŋɔ, subashi bɔŋɔ, yishaayi bɔŋɔ, ashɛm m-bɔŋɔ, tahajuud m-bɔŋɔ, magaribi bɔŋɔ. To ŋɔ n-nyɛ naafila. To pumpɔŋɔ, jiŋ shɛŋa ni kali so ŋɔ, din ka ti ku puhira. A na bi kali na ka Shafi'i wali wutiri maa. Woi! Woi! Di ŋuna a shiri mi jiŋa maa zaa. To Shafi'il wutiri maa bɔŋɔ. To pumpɔŋɔ yaa, a ni baŋ Shafi'il wutiri ŋɔ maa, to jiŋ shɛŋa din kpalim maa kpaŋ a maŋ ka a baŋ di yuli ti ma ka m puhiri zaa. M be bɔhiri o, ma ka so m-puhi a ni a puhi jiŋa puhibu? Ɛɛn, Anabi n-daa chaŋ ti deei li na, ka anabi baɣa shɛba ban be zuɣusaa maa yɛl o yaa, Di ti gbarigiya pam, di ti ku tooi puhi lala jiŋa pihinu ŋɔ maa. To, ka m mi zaya zuŋɔ, ya ma ni tooi puhi li. Doo ni chɛ ka ya ni tooi puhi jiŋa pihinu maa, m bɛn ʒi kuɣili ʒiya ka puhiri li. M mi bɛn ʒila kpalaŋ kpalaŋ ŋmaa ʒiya ka puhiri li. M mi bɛn kabila dari ʒiya ka puhiri li. N ku yɛn zami puhiri jiŋli maa din ku tu ni di puhiri shɛm. To din naɣ ku bɔbi ma kirikirikiri ka nyɔɣu n duri maa, jiŋ shɛŋa din kpalim ŋɔ maa, jiŋa kam malila yuli, m bi mi di yuli, ka a ni ti baŋ shɛli pa wa wutiri ni m bi kalli pahi. To kpaŋ a maŋa shee ka a baŋ jiŋ shɛŋa din kpalim ŋɔ a di yuya. M be bɔhiri, jiŋ shɛŋa din kpalim ŋɔ maa di bi kpa a? Anabi so a ni yɛli ni o deei jiŋ maa ni o maŋmaŋ jiŋa anu ka o puhira. Di zuɣu ni a puhimi jiŋa anu, jiŋ shɛŋa a ni yɛli ni m baŋ di yuya, a yɛn yina baŋ di yuya. O daa deeri na maa ka ti zaɣ yino kam na be ti nyɛvili puuni. Eh, ka Naawuni na nam ti zaɣ yino kam. Ka wula ka a wuhi ma ni man baŋ li? Di baŋdi wula ka nyin bi baŋ? Di ku baŋdi wula ka nyin bi baŋ? Chɛli maa ma ŋun zuɣu kpiya pam, a mi nimmohi be ka bili baŋ jiŋ shɛŋa din kpalim ŋɔ maa. Ka ku chɛ n-karim. M bi karim mi din chɛ ka m bi mi li maa. Zomiya yi Duuma Naawuni ka zooi yaanima. Baŋya jiŋa ŋɔ tima ka m baŋ ni yɛn puli shɛm puhiri li ka mali aliwalla. A ni bi karim maa ka afanim yɛla ni a puhimi jiŋa anu, a bini maa di nyaŋya pam ka a ku tooi puhi jiŋa anu ka ʒiya n-va kuɣa niŋ to puhi ma maa mi mi hali ka nyini mi ma nyini mi nyaŋ sokam to puhi maa jiŋa pihinu. Baŋmi di yuli ka puhiri a bini. A bini maa lan nyaŋ pam wula? Biɛɣu kam a ni zaŋ jiŋa pihinu ŋɔ zaŋ bɔbi ti a mi ku tooi puhi li. N ku tooi puhi ka bɔri kuɣa. N ku tooi puhi jiŋa shee baŋ jiŋ shɛŋa din kpalim ŋɔ a di yuya zuɣu. Bɛ bɔri a diɛmmi maa. N diɛm ai hali ka m ba zuɣu ni yɛliya ŋɔ maa yaa jiŋa ŋɔ maa yi bi baŋ li binshɛɣu din yɛn paai ya dundɔŋ ŋɔ ni maa di ku shɛm bi ti bala ti yi chaŋ ti nya afa so m bɔhi baŋ jiŋa ŋɔ maa din ku puya ŋɔ ka m puli sɔŋ ka puhi li. Afa so ŋun ku yihi a wa'azu n-wuhi a jiŋa pihinu maa a ku lahi chaŋ ti buhi o chaŋ ti buhi o ni o wuhi ma di zaa yɔɣu. A nyirigi pishi ka a wuhi ma la. Ŋun nyirigi pishi ku chɛma nti bɔhi la afa maa ni o wuhi ma jiŋa maa zaa yɔɣu. A nyirigi pishi ka a wuhi ma la. Ni wula? Naawuni zuɣu. N zo, a mi ni di tu ni a nya firiji zali kpe bɔ? A mi ni man bɔri bin mahi pam. Di kana ŋɔ ka a di bɔ n-nya ma malt ŋɔ n-nyɛ pa. Lala bia ŋɔ maa yaa ni ku kanna soli ni zaa ka o kɔŋ lari maa. N kanna. N shiri kanna. N doo maa ni man chaŋ n doo maa sani. Bɛn kaani laɣ tiriga nyin gba zaŋ sama bɔbi niriba la, ŋuna n-nyɛ staff. Nyin yaa maa. Amaa n yɛra, shee m-baŋ kaman dee yɛtɔɣ shɛli din be o ni bee kaman o ni go n-yɛri a ni yɛri kaman dee alizina bee bini, n ku bɔri ni m baŋ ni to a ni bilivi ni chaŋ ti bɔhir o yɛtɔɣa yoo o mi alizini ŋun ʒimi gabiri ma yɛtɔɣa. Nimaa shee kaman ku baŋ kaman dee ʒiri, ʒiri n-yɛn ku ba. Ui fasaha, ui fasaha. Bɔ ka a bɔri ni a baŋ alizini niŋ? Ka ku yɛri a bi sana ni ka a ku diri a ni. Ka di zuɣu ka a ku chani doli yi yaɣa maa kaman bɛ nya a ni boori binshɛɣu a sani. Nzo, a yi man ni ʒiya ŋɔ maa, man yɛla so pam. Shee man baŋ binshɛɣu din chɛ ka bɛ je bukaata ka ʒiya ka yi di yi yahi nɛma maa. Yawa, to din di shiri nyɛla kaman bɛ alizini shiri biɛligu ni ni di buɣi a mi alizini maa bee wula n-nyɛ alizini di bi tu ka o yɛn mini o ʒiya ŋɔ bee ka o che ka n shiri nyu m alizini o mini alizini maa n-ʒiya. Amaa o dirila fiila shɛŋa gba kaman man ni bi mi fiila shɛŋa yaa din ka o dira nimaani shee ka a na kul baŋ kaman dee ʒiri bi dira bukaata nima. O yi fa zɔri, o maŋmaŋ ku tooi mi binshɛɣu din be o ni. Pɔi shee man kuli baŋ li. Fasoaha, A mi ni Naawuni ka a nyari Naawuni kpeeni maa, ka chɛ Naawuni yi zali li ka di be Kur'aani puuni ni lala bini maa beni mi, ka a mi ŋmɛrila naŋgbankpeeni. Man bi mi a ni bɔri binshɛɣu, dama man yɛli a mi hali a ni bi bɔri ni a baŋ kaman a biliivi kaman lala bini maa beni, di mi beni. So pumpɔŋɔ bɔ ka a bɔri ni a mi ni ka bɔhim ma lala yɛla maa bee ka chɛ di yi yaa ma zaa? M bɔri ni n yɛli yaa Ŋɔ ŋuna ka naŋgbankpeeni n-nyɛ li. Bɛ ni beni boo ka n chaŋ ti bɔhiri din mali so maa yaa, wula n-nyɛ li? Zaa m-bala maa. So di kanimi maa. Di ku tooi kani ka beni. Di kani. Di beni. Di kani. Di kani. Din di beni o naan yɛli n nya o la ŋuni n-ʒi m-baɣi ma la ka ti diri fiila ŋɔ. Di kani. Naawuni zuɣu di beni. Di kani. Di beni. Di ku tooi ka biɛhigu puuni ka beni. Di beni. Ʒiri mi ni m beni ya. Laafee ku ke nyin ku tiɣiri binyɛra ka yi yahi ku kpaŋsiri laa binyɛra di kani di kani di kani di kani yɛri kani Nyini je ka a mali shikpɛm ka yin ka bɔri N chanila n zo maa ni. A zo ŋuni? N zo ŋuni ka a mi ka m mini o pun doli. Wula ka a gom bɔri ma lala? A niŋ yuli tɔri. A zo ŋuni? Nyam ʒiri. Bumbo vi ka a dihiri ma ya ŋɔ shɛm maa, fa sɔhira. Bo kiraŋ ka a tiri ma shɛm maa? Eh? A ku dihi a maŋ vi hali nti dihiri ma vi. Yɛtɔɣa bee na? A mi lahi be yiŋɔ niŋ binshɛɣu maa, m bi wum li. Yin ya ŋuli laɣira. Bo vi ka a dihiri a maŋ shɛm maa? To a bi mi ni vi m-bala n-yɛl a ma, lala yɛtɔɣa maa di giliya pam ka m maŋmaŋ ku doli li ti nyari yɛlimaŋli maa mini shɛm. Yi yaa laɣiri ma ka a nya ma ninsal n-nyɛ yi yaa maa. Nyin ŋun ni chaŋ a ni ka binshɛɣu, nyama a ni ku ka hol di tu ni a zaa ka zaani. Di chani gom bɔri ni bɛ ya kaman di a malimi ka fuhira ka ka. A ni chaŋ ka so paai ka o loori zali, paɣa n-tom nyɛ o ka o paai ka o loori zali, ka nyin chaŋ nti zaŋ a bɔɣu n-tom kɔɣili ka buli na ni a ti lan dɔɣi pahi maa. Nyama paɣa maa laɣim maa ya mistake ka a na niŋ maa. A ni na niŋ binshɛɣu maa zuɣu m-bala. Bɛ daa tooi Nyam ʒiri, ya ka a wum li? Ya ka a wum li? Di niŋya bee di bi niŋ? Ya ka a wum li? N niŋ ya polo, ya a wum li? Vi dirimi. Bɛ daa pun yɛli. Bee ni yɛla ɛɛ nyin yaa maa laɣira maa zuɣu n-chɛ ka a gba zaa create lala ʒiri maa daa ŋma kpɛma maa. Ya a wum li nyini? Yɛlimi, ya a wum li? A bi laɣi paɣa ka zaŋ a bɔɣu pa loori zuɣu yɛli ni a bini n-nyɛl o, ka di nyɛla o bini ka o yɛli ni a mali zaŋ ka o kpuɣi o bini vi dirili. Bee a mi lan bi mini mi laa ka n yɛri maa, fo ŋɔ zaaha bi nya a ni di vi shɛli a ni di maa. Ka di kana ni o ti yɛli ni yi yaa, yi ya bo? Yi yaa laɣiri ma ka a nya, amaa nyin ni chaŋ buyi. Tuun biɛri dibaayi ka a tum maa, dama nyama zubiya a ni da wɔrisigu. Oh, sokam malila problem. Di bɔri ni o yɛli ma. Oi, amaa ni ku yɛn yɛla binshɛɣu nyɛla di lan tɛhi ni man mina din tooi lan buɣisi m-beni. Man ni ku yɛla shɛm, man yɛtɔɣa kpaliŋkpaa ka n yɛra. Ai, man yɛra a mi, a Ai, yi ni chaŋ a wum nyin yɛla wum ma, vi m-bala maa o. Di zuɣu a yi ni wum nyin wum ma. Look at this. Fasuwaha, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo, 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 wai. Bɛ namla dunia ti mini bazugu, ka bo ka nyɛli kuli nya ka yɛli bɛ kani. Dagban dabba yɛli ni bɛ beni, afanim yɛya ni bɛ beni ka yɛli bɛ kani. Fasuwaha, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo. Fasuwaha, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo. Yaga ayi. Naawuni ni bɔra. Naawuni zuɣu ka yɛra, Naawuni ni bɔra. A ka ka ka. Nyɛ vi dirili. Bɛ bo vi ka a je Naawuni sani maa. A mi ni ka a ti chɔki kpɛŋ ŋɔ ʒiya ŋɔ. Ka yi yaa ma sa ka a yi. Koi. Bɛ bo vi ka a je Naawuni sani maa. A chibi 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 chibi. N yɛlim ya, yɛm mina lan kani. Force n-nyɛ li. Wula ka yɛn chani ka a chani puɣisiri ma? Wula, a mi nyiri yi benimi ka o yɛla yɛn be a suni ni n chani doli yi yaa ni mi doli yi yaa di nyaaya. A ni mi binshɛɣu din tahili ni chani doli yi yaa ŋɔ maa m-bɔri binshɛɣu. Naawuni Bo ka a bɔri o sani? Ʒiri ka a ŋmari mi, bo ka a yɛn niŋ yi yaa? A mi yi yaa bo ni, bo ka a yɛn niŋ? Ʒiri ka a ŋmari a maŋ, a yɔhindila a maŋ. N yɔhindila maŋ maa, n yɛn jaɣi ni bɛ a chani doli yi yaa, yɛm bi lan bɔra laa ka n yɛra. Zani maa, Fasua, Fasua, Fasua. Ai, a nya a ŋmaligi, a nya a ŋmaligi ŋmaligiri shɛli maa, m po Naawuni a nini yɛn nya. Ʒiya ka a nya, naɣila ka doo nya o. A yi nya. naan yi kahi a nyuli maa na, nyin zaŋ gaɣa ayi ŋɔ maa n-chaŋ nti le kom ti ma. Ka a yɛli ma ni palli ŋɔ zuɣu ha, ha ka a chaŋ ti vaai nyuli maa na. Hal bɛ ti mi bia kpe ni tuuli, ka o chani ka kanna ka bɛ lan tim o. Ka yi naan chaŋ ti tooi ka oo, a wuhi mi ni m bi dɔɣi a, bee ka lala? A wuhi mi ni m bi dɔɣi a, boo? Iin, m ma maa Dagbanli ka yɛri maa, di pala silimiinsili ka yɛri ka a yɛn naai o. Di nyɛri yɛltɔɣa shɛm. Nyini, a ma wuhi a lala. Iin, a ma wuhi a lala. A bi dɔɣi o, a bi dɔɣi o. Nyini ka zaŋ sɔɣu maa tiriti a. Nyini, nyini, nyini ka zaŋ sɔɣu maa tiriti a. A daa na bi tooi ka timdi o daa bi chɛ ma. Bee wula ka a kabisiri ma maa pooi lala? Nyini n-yɛl o, o mi na bi tum tuma maa na. Ka o yɛli ni di wum o ŋɔ yɛn fuhimi ka di nyɛ taali. Ka a pun kabiya ni yi ni wula ka o lee yɛla, Naawuni zuɣu o maa o wummi ni a bi niŋ o nuu o.